laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وترك الأمة على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله اتقوا الله تعالى وراقبوه سبحانه واعلموا أن الله جل وعلا قد أوجب على عباده المؤمنين العمل بشرائع الدين ومراعاة العدل في الأقوال والأعمال وفي الحكم والقسم والشهادات والأهل والمال والبنين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. فالعدل عباد الله هو قوام الدنيا والدين وصلاح المخلوقين وله وضعت الموازين وبه تألفت القلوب والتأمت الصعوب وشمل الصلاح واتصلت أسباب النجاح وشمل الناس التواصل والتناسب. وحقيقة العدل هو وضع الأمور في موضعها وأخذ الأموال في هلها ووضعها في محلها وأداء الحقوق إلى أهلها وإيتاء كل ذي حق حقه. عن عبد الله بن عمرو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن المقسطين في الدنيا على منابر من لؤلؤ يوم القيامة بين يدي الرحمن بما أقسطوا في الدنيا. يتي الله سبحانه وتعالى تقول نتانك tagi kala ko taga kon adde hore ndiɗo leydi e nema makko e yurmede makko o suɓe ko tagi kon o waɗi toon ɓiɓɓe adam e nder ɗin ɓiɓɓe adama ɗum o suɓe maɓɓe o waɗi ɓe julɓe e nder ɓen julɓe ɗon o waɗi toon gonɗinɓe Allah subhanahu wa ta'ala golliroɓe yamiroje makko ɗen woɓɓito kala ko haɗi kon en seeɗitike wonde ala reweteɗo e gonga si wona Allah ko kanko tun o maraka fi diɗɗo en seedike oɗo annabajo makko tedduɗo Muhammad ko jiyaɗo makko ko nelaɗo makko. yo Allah ɓeydan nelaɗo e sahaba en kissi e kamɓe e kala ñentinɗoɓe ha dargal ngal darowo so ɗum feƴƴi musidɓe julɓe nene gotoɓe e Allah subhanahu wa ta'ala artiki notagol nduɗo noddandu ɗo hande miɗo wasiyo hoore an wasiyo on hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. kulol Allah ngol ko ɗum ɗoni jooɓa meɗe yahugol ko Allah subhanahu haray rene e Allah seniɗo on gollitire sariyaji makko ɗin ande Allah seniɗo on o waɗɗini jiyaɓe makko gonɗinɓe ɓen gollitirgol sariya l'islam on ko o yamiri kon e renugol nunɗal ngal ka konnguɗi tawa jommum wolata ko hina goonga nunɗugol e konngol koyo taw hara ko wowluɗa kon ko non woniri haa ka yaha o ko neeɓa ɗaɓɓiteede o a woolata dane tawoye ko ɓale hara ya num ɗika konnguɗi ma yo taw hara a woolata goɗɗum
jentiɓe ɓe inna wata on jogito wona kaari yeetima wota hoolo julɗo ha nawa ude noon yo taw hara julɗo si o wowli mo o wowlani on imo jogiti no gasa e nder 90 tawa fellete ko woli ko goonga pour tan on ko wonani wo ko Allah subhanahu wa taala ko Allah on anndi tawi kaari e nder 100 o goongu kono amma yimɓe ɓen kañum hayti ɓe hoolota ko 100 e nder 100 yo taw hara si a wowli e nder 90 e ko pawɗi kon tawa heɓe jogiti enele ko wola ko goonga ɗum ɗo woni nunɗugol ka konngol nunɗugol kadi ka golle tawa golle maɗa ɗen fennaali konnguɗi maɗa ɗin tawa wolata goɗɗum huwa goɗɗum julɗo ko ni haani wa'ude haray musidɓe julɓe ko wona noon nunɗugol ka ñaawoore nden ila dow haa ley dow on ko laamu ngun dow halfinaaɓe ñaawugol leydi ndin no wattiɓe nunɗugol ka ñaawooje maɓɓe haa hewti jongalleejo on ka nder galle makko haa hewti jongalleejo on ka nder galle yo taw hara si tawi ella waɗi ka nder galle ma yo taw hara ko nunɗal sifitorɗa tawa jonnite jooma goonga jonnita jooma fenaande nden fenaande haysi ko hombo de haysi tawi ko sonnaajo ma mo tawata kala ko yamirɗa kon ko ɗum o watta ko haɗuɗamo kon ko ɗum o accata o welete kon fof ko ɗum o watta kala ko mettatama o watta si o yeddondiri e sonnaajo ma mo nanantama accantama yiiɗama ko yamirɗa kon o watta ɓuri ɗuuɗude kon ko haɗuɗamo kon ko ɗum tigi o watta kamɓe ɗiɗo si yandiɓe goɗɗo maɓɓe ɓe tooñidiri tawi ko o bonɗo ɗa neeɗiɗa ma o mo tawata jaɓantama ɗa tawa ko o woni ko tooñi ma ko o woni ko tooña ko waɗanoma kulle tawi noon ko on tooñi yo taw hara numɗal no ka ñaawoore ma tawa jonni tawi o ɗoftiɗo mo nananɗoma fenaade makko nden e hoore mo nanantama o jonnitamo haqqe makko o numɗugol ka ñaawoore ila dow wiɗen haa ka galle ko waɗa noon kadi ka wondugol ko waɗa noon kadi ka sendugol tawi a senday kala ko halfinaɗa sendugol no ɗuuɗi hara a nunɗay ka sendugol jonnita gooto fof haqqe muɗum o anndita yawmal qiyama Allah subhanahu wa taala landiteytoma fii ko senduɗa ɗo sendore nde senduɗa nden ko waɗanɗa oɗa e ko waɗanɗa oɗa ko Allah landiteytoma ko fii honɗu waɗanɗa kaari ronkuɗa waɗande kaari ɗum noon foti ko ɓeygule ma ɗin foti ko ɓiɓɓe maɗa ɓen foti ko nene goto e maɗa ɓen foti ko ɓe halfinaɗa e quartier ma ko ɓe halfinaɗa e commune ma ko ɓe halfinaɗa e république kala ka halfinaɗa yaha sendore maɗa nden anditoɗa nde weƴƴitoyde yawmal qiyama yeeso allahu tabaraka wa taala landeɗa ko fi won ɗum sendiranɗa ni a landitoyto ɗum idan nunɗa ka sendugol seeditagol ngol kadi jommum o seedito ko woni goonga kon hay tawi woni no wireten noon kufune ñallata e hoore kono yo taw hara ko goonga seeditotoɗa si hunde waɗi hakkunde yimɓe ɗiɗo ɓe yeddondiri seede ala si wona allahu tabaraka wa taala e an tawanoɗo on si a nunɗaali haqqe goɗɗo yeeboto hulu allahu teniɗo on seeditoɗa ko woni goonga kon hay tawi woni alaji kaari monontoma fodde gurdan kono yo taw hara allah kañum no weltanima sabu seeditagol ko feƴƴi kon hara julɗo no ɗaɓɓira ɗum ɗo e kala alhaala kono noon ka ɓeygure ka jawdi ka ɓiɓɓe jommum nunɗa allahu teniɗo on no yeeto en ɗum e suratul nisa o wi kono e gonɗinɓe allah laate ko ñiiɓuɓe hoore nunɗal seeditantoɓe allah hay so tawi koye hoore wonkiji moɗon ndin hay so tawi ko woni hoore jibinɓe ɓen hay so tawi koye ɓaɗodiraɓe en ɗam ɓen neɗɗo si ko baato ko allah ho woni ko alɗinta ngalu ngun koye junngo makko woni wota ndaaru tama umne tama uji aduna tañƴinoɗa ha alɗay seeditoɗa fenaande ngalu koye junngo allah subhanahu wa taala woni allah wata on jokku beleɗe mon ɗen fala tattabi'ul hawa wata dey on jokku beleɗe an taadilunde nunɗo ton wata on jokku beleɗe haron ko nunɗude e ka ɗaɓɓira ɗon ɗon tawi noon on salike on ɗurnike on jaɓaali on ɗoftaaki on nunɗaali annde de allahu tabaraka wa taala e kala ko wonɗon gollude kon allahu on himo humpiti hay hunde o watta ko tawata enele allahu subhanahu wa taala andami fii muɗum haray musidɓe julɓe ko wiyete nunɗal kon ko ɗum woni ko aduna on darorta o ñiiɓa yimɓe ɓen hetta haqqeji mum ɗin wuure e jang diina kan kadi so tawi ka martay yimɓe ɓe rewa allah no haaniri noon nunɗal heɓoto e leydi ka wuura ɗon tawi ko tooñidiro wona
yimɓe ɓen ɗum faway ɓe yawtugol teeri sariya allahu subhanahu wa taala ɗin ɗaɓɓitugol haqqe hay so tawi wona haqqe e mum haray ɗum ɗon ko yimɓe ɓen no hani rentade e mum haray ko nunɗal ngal woni ko darnata oɗo aduna darna diina kan moƴƴere tagore nden wurugol maɓɓe e jang ko fawi koye hoore nunɗal ngal haray ko sabu ɗum peesirɗe ɗe wallina ko wiyete ko nunɗal ɓerɗe jiyaɓe ɓen koye hoore nunɗal woni ko fottata kala yimɓe welduɓe e hoore fenade ñande fenade nde ñorti o jaatigiyagal ngal martay ɓe hutodiray ɓe golliɗo ta hande kadi fodde gurdam maɓɓe kono amma so tawi woni ko goonga woni ko weldindini ɓe koye hoore nunɗal ɓe woni ɓerɗe maɓɓe ɗe wowodiray ɓe jogodira ɓe wallidira haray moƴƴere huuɓita tagore nden sabu ko yimɓe ɓen nunɗe kon ɗum wona sabu ha malore heeɓo ko aduna e kalakara mofta yimɓe ɓen ko wiyete kon jogodiral e laaɓidiral ngol reedu e wallidirgol e yiɗidirgol ɗum heeɓo hakkude jama o haray ko wiyete nunɗal kon ko waɗugol piiji ɗin kadi hani wonde ɗon waɗugol umuri fi mawdi'iha waɗugol piiji ɗin fof ka place majji kadi hani wonde ɗon wa akhdul amwali fi hilliha e ƴettugol jawle ɗen kadi dagi toon ka harmi toon jommu woɗɗito hay sewni jiiba kan tekkay hay sewni compte bancaire maɗa on heeway madama ko harmere julɗo on koyo woɗɗito ɗum yo weetu bimbi ala koye tirakooƴe kono ta weetu bimbi iɗa faggiti ko harmi iɗa fokkiti ka allahu subhanahu wa taala ɓaawde on tigi ƴetti jawdi ndin ka dagi ɗon wa wadu'uha fi mahalliha e waɗugol jawdi ndin ka place mayde kadi haani wonde ɗon tawa ndi waɗaka si wona ka moƴƴi ɗon ndi waɗaka si wona ka dagi ɗon ɓay lande ɗiɗi no yoɓondiri e jawdi ndin landagol makko honto ittuɗa e landagol makko honto waɗuɗa gooto e majji dandata oya si a heɓi ka harmi a waɗi ka moƴƴi ko moƴƴi ko si a waɗi ka moƴƴi nafatama kono noon kadi so tawi woni a heɓi ka moƴƴi tawi ko ka dagi jawdi ndin ko dagi yeeyuɗa kono dagori yeeyirɗa a faggitike ka dagi a mooɓi jawle buy kono a waɗi ka harmi fi a faggitike ka dagi nafatama kadi mutalasiman ɗi ɗiɗi ko ɗi ɓornodirde gootum nafata kuma ko bee ɗaɓɓa ka dagi ɗum woni akhdul maali fi hilliha ƴettugol jawdi ndin ka nokku mayri kadi dagi ƴettude ɗo wa waɗuha fi mahalliha e waɗugol ndi ka place mayri kadi hani wonde ɗon kadi nafatama ɗon aduna ndi nafama lakara jawdi no wawi nafirde cenɗe buy jawdi no wawi nafude ittuɗo ndi on jonni no wawi nafude jonnaɗo o no wawi nafude kandi jonnaɗo kono so tawi woni ko ka dagi de siko ka harmi jonnaɗo on no nafitora kandi jonnaɗo on no nafitora kono jonnuɗon kadi nafitorta yawmal qiyama nafoytama o mara baraji hay hunde ka allah subhanahu wa taala bal ko woɗanimo ko nangede e landede ɗum noon kala nangoyaɗo yawmal qiyama o landoya haray no hulɓinanimo taw ɗon ko wonade yo allah dandu en hasboyeede hasbore sattude ko wana noon tottugol haqqeji ɗin e jooma majji en ɗi fof majji jonnutugol jooma kala haqqe muɗum on abdoullahi ibne amri o ko sahabaji teddoni o wi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki yimɓe nunduɓe ɓen ka adna ɗo fi kulli chey wa fi kulli makan wa fi kulli majal e kala hunde e kala nokku e kala ka on tigi woni si on tigi nunɗi tawi o tooñata o jamfata ko o hoɗata nelaɗo maaki ɓeeɗo ala manabira min lu'lu en yawma alqiyama haray ɓe hoore mimbaruji yawma alqiyama wano woniri noon kami wonɗo on fof hiɗon sutilam nder wonɓe ka nder juulide ga ɓen ana alal mimbari kada mbiɗo ka hoore mimbar ɗo sutilam on fof idan yimɓe nunɗuɓe ɓen ka adna ɗo yawma alqiyama hara hiɓe hoore mimbaruji tagore nden fof no reeni ɓe inna ko nunɗunoɓe ka adna ɓenni yimɓe nunɗunoɓe ka adna ɓenni sabu ko ɓe nunɗi kon ka adna ga en torki allah subhanahu wa taala yo arsuku e nunɗugol ibadallah inna al adla wajibun ala kulli ahadin bi hasabi fa ala al hakimi al adlu wa wujubu tanfidi al haqqi wa ilzamu bihi wa rad'u zalimi wa kafu tama'ihi wa itna'ihi bi haqqihi wa iqafuhu ala haddihi لأن الحاكم ظل الله في أرضه يأوي إليه كل مظلوم من عباده قال الله تعالى ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين jiyaaɓe allah nunɗal no waɗɗi e dow neɗɗo fof endere makko on no fawi neɗɗo ñaawowo on ka justice yo nunɗu e ñaawore makko nden si o ñaawi o gayni ko waajibe makko yo daro haa ñaawore nden siine e hoore neɗɗo bonnuɗo on e ruttugol neɗɗo tooñowo on
e taƴugol tama u makko bonnugol ka hoore leydi e etagol haa jaɓinamo goonga on no waɗɗi ñaawowo naya ñaawu tu wiya lanni kondana a wiya gasi koya ñaawu jonnita jooma goonga hay so tawi ko miskine hay siko lowɗo jonnita jooma fenande nen fenande hay so tawi ko jooma laamu hay so tawi ko jooma jawdi hay siko jooma teddungal jooma jaar jonnitamo fenande makko nden fawa e hoore makko ko hannde e mum kon daroɗa kadi haa ɗum waɗe yananeɗa waɗama fi wota Allah landoyoma yawmal qiyama tawa ala ko jabboɗa ɗum ko waɗɗi ɗum kala neɗɗo ñaawowo darnamo ka keerol makko ka o haani hattude ɗon si wonano ñaawoɓe nunɗuɓe yimɓe ɓen bewayno e hoore ɓeya kono ko sabu anndugol ñaawore no wooda ko ɗum watta sabu haa yimɓe ɓen ɓe daɗa miskimɓe ɓen daɗa tenngol e alɗuɓe ɓen lowɓe ɓen daɗa tengo dow tooñooɓe ɓen ko wano noon kadi nder galleeji kadi kono noon kadi imamuɓe ka juulirɗe ko wano noon kala neɗɗo ñaawowo ko waɗɗimo koye o nunɗu sabu neɗɗo ñaawowo ko ɗowɗi Allah ndin noon ka leydi ɗo koye senngol e ndin ɗowɗi ɗon kala neɗɗo tooñaaɗo dogata soroya ko atti o hewtore yawmal qiyama o landoyo haqqe makko yeeso Allah no waawi ka ñaawa hannde ɗo jonnita jooma fenaande goonga jonnita jooma goonga fenaande wuurire noon jommum ɓittooɗo haa o maayira noon kono yawmal qiyama kañum amama Allah jalla waala a addete a ñaawuɗon emo ñaawanɗa fenaande tawi ko goonga o marno emo ñaawanɗa goonga tawi ko fenaande o marno darna ɗo yeeso Allah subhanahu wa taala justifiyoɗa jooma haqqe o hetta haqqe muɗum on jooma fenaande ɗen hetta fenaande muɗum ɗo yeeso Allah subhanahu wa taala allahu seni ɗon o yeetenge suratul baqara si wonano Allah duñirde yoga e yimɓe ɓe yoga leydi ndin bonayi sinno hara ko miskinɓe tu wooduno gurdam ɗam welatano seno hara ko alluɓe tun kadi woodano gurdam ɗam ɗam fotatano sinno hara ko ñaawoɓe tun ɓe ñaawatake ala kadi wonatano ko ɗum waɗi si Allah subahana taala ɓurdindinima ɓen waɗi woɓɓe ɓe marɓe o waɗi woɓɓe ɓen ɓe mara fiyoɓe mara ɓen woni sengole marɓe ɓen o waɗi woɓɓe marɓe doole fiyo lowɓe ɓe woni sengole maɓɓe wuurire ni Allah duñiri yoga yoga si wona ɗum leydi ndi ndi boneno ndi jiiɓotono kono Allah subhanahu wa taala ko jooma ɓural e ɗo tagore nden en torki Allah subhanahu wa taala yo artu koye nunɗugol aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum astaghfiruh innahu huwa alghafuru rahim laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal alhamdulillahi rabbil alamin bi ni'matihi tatimmu salihat ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan narju biha darajati rafi'a darajat wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ibadallah wa idha ittasafa al-hakimu bil adli alzama an-nufusa ta'atahu wal quluba mahabbatahu wa ashraqa bi nuri adlihi zamanu وكثر على عدوه أنصاره وأعوانه وعلى القاضي الحكم بالعدل والاجتهاد في إيصال الحق إلى مستحقه وإيتاء الحقوق إلى أصحابها دون تمييز ولا اعتبار للمركز الاجتماعي أو الاقتصادي والصبر على أذى الناس فيه ومن لوازم القائم بالإصلاح بين المتنازعين أن يرضى الطامع في مجاوزة حده وطمعه في حق غيره ويصرح له خطأه واعتداءه فإن الصديق الهر هو من يجرئ صديقه المر ليقيه من الوقوع في الضر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما أو مظلوما قيل يا رسول الله هذا نصرته مظلوم فكيف به ظالم قال تمنعه أو ترده عن ظلمه أو كلمة تشبهها يأتي الله سبحانه وتعالى mo tawata ko sabu nemaji makko ɗi moƴƴereji ɗon ko heɓorta en seediti kala ɗo weteɗo e gonga sona kanko Allah seede yagal ngal tanƴinoɗen nderɗoygol yawmal qiyama heɓugol darajaji towɗi en seediti ko wonde annabijo Muhammad ko jiyaɗo makko ko nelaɗo makko yo Allah o ɓeyda mo kitti e kanko e sahabaɓe ɗen kala ñantinɗoɓe ha Allah tabaraka wa taala rona leydi makko ndi te ɗum feƴƴi musidɓe julɓe nene gotoɓe si tawi ñaawo sifitori nunɗal haare o waɗɗeni wonkiji tagore nen fof yo ɗoftomo yo yiɗumo ɓerɗe jiyaɓe ɓe yo yiɗumo annoora nunɗal makko ngal jalbina yaduna on jalbina zamanu makko on yimɓe ajum emo ɓen ko ɓen ɓurata fallude diine yiɗuma ɓe woni yimɓe etotoɓe fallugol mo ɓen ɓen ɓurata fallude diine walloɓe mo ɓen haray no fawi neɗɗo ñaawowo yo nunɗu yo hittin yo tinno fi jonutugol haqqe on handuɗo e muɗum on e jonutugol haqqeji ɗin ka jooma majji en tawa sendiniraka tawa daraka leñol daraka gorol daraka jawdi daraka laamu ndaraka ɓeeɗo ko ɗo iwri ɓeeɗo ko ɗo iwri ɗum hanana neɗɗo ñaawowo yo taw hara kullum
sawa amama aynihi yo taw hara tagore nden fof no fota sawa no fota tari yeeso makko o waawa no moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓe wowɗo noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde goɗɗo arno jeejangol wujjuɗo ka makko fiwata junngo makko ngon taƴe nelaɗo hollugol wonde e nele fof no fota ka makko ɓenni wallahi so tawi fatima ɓiɗɗo an o wujjimi taƴe junngo makko ngon hada tamamol adli ko timmugol nunɗal ngal noon aranayo ñaawire sengo ɓeeɗa siko ɓeeɗa ko ɗum ɗo siko ɓeeɗa ko ɗum ɗo ɗum noon hana hakkunde julɓe ɓen hanana hay neɗɗo keefeero si wona ɗum ka won ɗon ɓuttata idan nunɗal ngal koye ngal waɗe ara ngal sellindirade e muññagol lorraji ko yimɓe ɓe lorrata ɗum kon kala neɗɗo ardiɗo jama kala neɗɗo ardiɗo jama o lorroto ko yo muñño kal lorra ɗon fi yo heɓe moƴƴeraneke allah subhanahu wa taala ndaaru ɗum hay ka ɓeygure ma ñande ɓe ɗa mari muskilaji ɗa mari probléme ji ko ñawata ñande ɓe ñande ko ɓe wurta ko ɓe yiila ko ɓe yirta sina ɗum ɓuttata kon ɗum wiiɗa noon e lanɗo leydi ndi mamo o halfini yo ñaawo on o ɓe ɓuri marde probléme ji kono ko ɗin probléme ji on tigi muññoto fi yo waaw jontude jooma haqqeji ɗin haqqe majji on hare no waɗɗi neɗɗo darani ɗum moƴƴintingol hakkunde yimɓe ɓen hay so tawina ɓe dowtu hakkunde men ga wiwama awa kaare kaare no yeddodiri awa kadodiren ɗo moƴƴini hakkunde maɓɓe awa no mbaɗonirɓe moƴƴingol ngol ɗon no waɗɗi gooto fof neɗɗo tanƴiniiɗo yawtugol sariya on faalaaɗo hettugol haqqe goɗɗo on no haani ka ruttonmo ittonmo ka won ɗon on tigi wato haa o feññinana neɗɗo tooñuɗo on bone makko o martinamo e jaggitugol ngol ko wiyetee neɗɗo giɗo giɗo ɗaɓɓaaɗo on comme mo tawata giɗo makko on tawi woni bonni o hollaymo bonnere makko nden o jaɓata o yana e lorra koɗo waɗi sinelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maakuno ñandego ɓe maakana sahaba ɓen ɓe maaki wallu musidɗo maɗa on ka o tooñi ɗon e ka o tooña ɗon sahaba ɓe ñinni nelaaɗo ka o tooña ɗon min faami wallugol mo ngol ɗon min faami wallugol goɗɗo si o tooñama ko honno no woni wallugol mo ngol si o tooñi ɗum ɗon min faamaali ɗum nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki wallugol mo ka o tooñi ɗon koya haɗumo e tooña ɗen koya yiltumo ka o fokkiti ɗon koya sakkomo e tooñugol ngol wota jaɓanmo o ƴetta haqqe goɗɗo haray a wallimo si a waɗi ɗum haray a wallimo siɗɗo ma ɗum jogitoɗa junngo makko on hara o jattaali o piyaali o yennaali tawa jaɓaali o jajjita o yewta sariya si a waɗi ɗum haray a wallimo waɗi so tawi a accidimo e ɗum no waawi ka o lorro ka aduna ga haray a wallaalimo si o tuubaali kadi o lorroyo yawmal qiyama haray a wallaalimo amma si a sakkikemo e tooñugol ngol a jogitikimo juuɗe makko ɗen tawi a jaɓaali o tooña haray a wallimo ɗum koni wallugol mo sangande o tooñi ibadallah wa min al adli mura'atu l-i'tidal fi ada'i shahada li'annaha min ad-din wal amana li qawli an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ala unabbi'ukum bi akbari al-kaba'ir thalathan qulna bala ya rasulallah qala al-ishraku billah wa uququ al-walidayn wa kana muttaki'an fajalas faqala ala wa qawlu az-zur wa shahadatu az-zur fama zala yukarriruha hatta qulna laytahu sakat haray musidɓe julɓe nunɗal no haani ka on tigi wattana yiile ɗum e kala e alhaaliji ɗin kadi ka jonnutugol seeda yaaga sabu ɗum koye diina kan jeeya koye tottugol hoolaare men tawa sabu nelaaɗo maaki sallllahu alayhi wa sallam on accatami yeeto on ko ɓuri mawnude e bakkatuji jani ɗin ɓe lamnitii ɗum laabi tati sahaba ɓe wi ene nelaaɗo allah ko on ɗum woni ɗum yeeto men ko hon ɗum woni bakkatuji jani ɗin ko on ɗum ɓuri mawnude e bakkatuji jani ɗin halkayɗi jommu nelaaɗo maaki ko sirkal ngol allah sirku billah min almubikat koye halkoji ɗin jeeya ko ɗum allah subhanahu wa taala wi o yaafoyta ko yawma alqiyama inna allaha la yahfiru an yushraka bih wa yahfiru ma duna dhalika liman yasha allah o yaafota ko nde o kafidete himo yaafano kala neɗɗo yaaduɗo e bone darngal si tawi wona sirku o yaadi si tawi kanko allah himo faala naade jommum sino faala ko si himo faala kanko allah liman yasha wonande mo o faala yaafanade on si o yaafanakima o nangima haray fa bi adlihi subhanahu koye nunɗal makko waɗi noon o yamirino maka adna ga o haɗino o immini kono yamire kono haɗe o addanima ka yamirore nden e haɗore nde windi fii si a yejjiti a daaru ɗon andita si a waɗani ɗum ha a maayi a tawoyimo ko simo faala o yaafo simo faala o lettama si o yaafikema ɓural makko ngal hino mawni si o lettima ko nunɗal makko ngal o waɗi e hoore ma idan go'o e bakkatuji jani halkayde jommum ɗin sirkalngol allah subhanahu wa taala
ko wana noon uququl walidayn ƴaggal ngol yumma e ɓen ɓe ƴawɗenni ya ƴawru jolda si ɓe wowni yennaɓe d'ailleurs hattataka yennugol ɓe piyaɓe hattataka piigol ɓe waraɓe hada akbarul uquq ɗum ɗo ɓuri mawnude e ƴaggal ngol yumma e ɓen ɗum woodi e yii ka piyoɓe yummam e ɓenmum yennoɓe waroɓe en heeɓi ɗum e zamanu men haray ko ɗum ɗo ɓuri mawnude e ƴaggal ngol nene e baba nelaaɗo tawi no soɓɓindi ko ɓe maaki ɗiɗo piije ɗiɗi sirkal ngol Allah e ƴaggal ngol yumma e ɓen ɓe ɓanti ka ɓe soɓɓindi ɗon ɓe tooli haa moƴƴi ɓe addi kalima tulfitu nadar ala ɓe addi konngol ngol tawata yeƴƴintinayi wonaa ɓe yewteede ɓen ɓe maaki ala wa qawlu zour e wowlugol fenaande ko yimɓe ɓe wuure mum kon ka yimɓe ɓen hoɗi toon ko yimɓe ɓen yehi haa waɗi ka haqqille mum kon wonde si ɗum waɗaade ɓe wuurata yimɓe ɗuuɗuɓe hannde waɗi ka haqqille mum si fenaali wuurata anndi ɗum ko ajaban ɗum ko kaawe noon nelaɗo sallllahu alih w sallam e maati wowlugol fenaande e seeɗitagol fenaande nelaɗo seeral no fillinno ɗiɗo ɗiɗi wowlugol fenaande e seeɗitagol fenaande haa sahabaɓe wi jalla nelaɗon o deƴƴa wa min al adli wujubu taswiyatu bayna al awlad fi l asiyati wal wasiya fa an amira qala sami'tu nu'man ibn bashir yaqulu a'tani abi atiyatan fa qalat ummuhu amratu bintu rawaha لا أرضى حتى يشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني أعطيت ابن أمرة بنت رواحة عطية وأمرتني أن أشهدك يا رسول الله قال أعطيت سائر ولدك مثل هذا قال الله قال فاتقوا الله واعدلوا بين أولادكم قال فرجع فرد عطيته هري كوانا ننكر إنه وقتي ننقل fotindira hakkunde ɓiɓɓe ɓen haron to ɓe jaɓaali ɓurɗindinde ɓiɓɓe ɓen woɓɓe ɓen si nawni ko ñawdeteeɓe si ɓe weelaama ɓe faalaama ko ɓeyditi e dépense ñaameteeɗon ɓe jonnete l'école ka ɓe janngata ɗon ko excellent ka fof ɗaɓɓi ɗon ko ɗon ɓe janngoyta ɓe ɓiɓɓe ooɗa ɓen ɗon kan dépense liɓaaɗo fii fof on si yoni awa si yonaali alaa ko ɓe ɓeyditira waɗi noon kamɓe a yiɗaaɓe l'école ka ɓe janngata ɗon ko fii tuwota jama o hibbo e ko ɗum nadirɗaaɓe ka l'école nga quartier amma ɓeeɗa ka ɓe janngata ton ko ɓe ɓe yoɓane paasi ɓe yaha ɓe yoɓane million ji ɗuuɗuɗe e nder hitande nden oɗa kañum sino faala yaw sino faala accu ɗum ɗum tigi hulu Allah ɓeeɗo ɓiɓɓe fokkite mayɓe awa kaari o jonnanayelamo parcelle an on lambagne ma parcelle an on solo prime e ko nannditete ɗum wassiyano woɓɓe accana woɓɓe ɗum ɗon ko hunde harmude noon ɓiɓɓe ma ɓiwɓe ka ceeci ma ɓen ko waajibi e hoore ma yiya a fonnindirɓe ter nene maɓɓe ɗoftima ɓe yedduma laa ibarata taskitagol ala kontatake fawatake e ɗoftare nenejo on fii haqqeji ɓiɗɗo on julɓe ɓen no haani anndude ɗum ɗoftare nden hakkunde ma e ɓeygu ma ko hakkunde mo onon ɗiɗo woni ko haqqeji ma o jogii e to haa o jontema haqqeji maɗa ɗin fii kanko himo yeddi Allah ɓay salagol sonnajo jontude moodi makko haqqeji makko ɗin ko Allah o lundi ko nelaaɗo Allah sallllahu alih w sallam o lundi si o lundi yamirore maɗa nden an fii kanko o lundike Allah o lundike nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam wota ɗum ɗon kadi puuse an kadi lundoɗa yamirore Allah e nelaaɗo tooña ɓiɓɓe ɓe bonnaani wala yajrimannakum sana'anu qawmin ala alla ta'dilu idilu wota dey faw on konnaagu woɓɓe goo haa ronkon nunɗude nunɗe ɗum ko yamirode Allah subhanahu wa taala yawma alqiyama la taziru wasiratun widra ukra ñande dargal ngal dari wonki bakko ndinki rondota ko wonki bakka to kiya hay ka adna ɗo bonnere goɗɗo fawata ko goɗɗo ka adnaga si wona taw hara jommu no mari batte junngo nder toon si wona ɗum haray ko kanko rondoto responsabilité on ilan ɓiɗɗo ma on pay kun duuɓi tati duuɓi nayi pay kun tawata fiyaake makko fof koye junngo ma woni o bonnama hay hunde sino bonnuma ko nene ma no bonnuma ko nene makko itan wota bonnere nenejo on juuro ɓiɗɗo on si wona ɗo yawmal qiyama a jaaboto yeeso Allah subhanahu wa taala on tigi koyo nunɗu ɓiɓɓe ɓen ɓe wona piye égalité yeeso ma haqqeji maɓɓe ɗin ɓe hetta ɗi tamaman no ɗi timmiri noon andita yawmal qiyama Allah lamnotoma fi maɓɓe fuu maɓɓe ɓe fotanama ter ɓiɓɓe maɗa ɓen
no fotana ma ter yeeso Allah subhanahu wa ta'ala Allah landitoy to ma ko ya nunɗu tawa to ñaali hara jattali haqqe goɗɗo jonna oya ko waajibe ɗum kala jongallejo wadde ɗum ko waajibe makko oɗo sahabajo ɓe Nu'man ibn Bashir o wi ñande goo ɓen am okkanno dokkal o ndaari e nder jawdi makko ndin o waɗani ɓiɗɗo makko on geɓal ko tawata ɓiɓɓe hedditiɓɓe heɓaani bi sababi min asbab ko wonno o sabu on kono o waɗanimo dokkal ngal o waɗanaali ɓeya ndaare sonnaajo moƴƴo nene paykum ko wi mi seeditantako ma ɗum haa mi landoyo nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam est ce que rewɓe meɗen men fof ko ni wayi sonnaaɓe ɓe tawata moode mum fokkiti oñaade ƴetta haqqeeji siina mum ɗin jonna ɗum o enna huɗo Allah subhanahu wa taala jonnude sonnaajo on haqqe makko ko on addi men men fof moodi makko fokkiti oñaade ƴetta haqqeeji ɓiɓɓe siina muɗum ɓe waɗana ɓiɓɓe mum ɓen kañum jonnuto ɓiɓɓe oya ɓen haqqeeji makko ɗin eɗen mari men sonnaaɓe o okki ɓiɗɗo makko on dokkal nene paykum ko wi'i mi seeditotaako mi jaɓata a okki ɓiɗɗo am on dokkal haa mi yeetoyo nelaaɗo si nelaaɗo Allah seeditike mi jaɓi si nelaaɗo seeditaake mi seeditotaako Allah korintino ɓe sonnaaɓe o immi o yahi ka nelaaɗo kanko tigi waɗɗo golle ɗen on nelaaɗo mi okki ɓiɗɗo an kaarijo dokkal kono ɓeygo a wi tigi tigi on seeditotaako haade seeditiɗaa ni'mal mar'a o sonnaajo ɗo moƴƴi gaa o moƴƴi mi okki ɓiɗɗo an on dokkal mi waɗanimo geɓum kono ɓeygo a wi o muño o soyditotako o jaɓata o accordata o yi dokkal ngal haa nde seediteɗa o nelaaɗo maaki ɓiɓɓe ma hedditiɗen a waɗanno ɓe sifa ko waɗanɗa on ɗon kon oyne oye nelaaɗo kanko tumi waɗani ɗum nelaaɗo maaki fattaqullah hule Allah daka o hulaali Allah gaa hule Allah waadilu bayna awladikum nunde hakkunde ɓiɓɓe moɗon ɓen o yiltiti o watti dokkal ngal kangal haani wonnode ɗon kangal haani wonde ɗon haray ɗeɗo jawle ɗe mawɓuɗen ko jawle ɗe faggitiɗen enen yimɓe ɓen no haani anndude jawdi ndin en tant que hiɗa wuuri ko an jeyni wona ɓiɗɗo ma jeyni de yimɓe ɓen no haani wadde ɗum ko haqqille mum yimɓe ɗuuɗuɓe no waɗi ko koni yangade ɗo koni yanganade ko fii ɓiɓɓe naam ko fii ɓiɓɓe ɓen kono noon jawdi ndin en tant que hiɗa wuuri koye junngo ma anndi woni a wata sellude ko jeeɗa ko ama yaali a acca l'islam o sendanama si wona ɗum a yana e probléme ma ya acca piiro ko galle ma tawa nde mayɗa ko justice yehete galleji buy no woodi Konakiri ɗo hannde ko justice on arata ƴanta location ko galle jonna ɓeygure nden tawa ko beeɓe yalta toon imma woɓɓe ɓe luwayno nokku goo ma woɓɓen hootaka mawɓe muɗum ɓen hootide toon e ɓikkoye mum koye kono tawa galle ko darnoɗa ɗon ko yanganiɗaɓe ɗon ɓe wata wonde ɗon sabu yiite nge huɓɓuɗa aɗo a mayde yimɓe ɓe yiɓe reeno e ɗum jawdi maɗa ndi jogide ko an jeeyi zeerundi fodde ɓurɗam maɗa ɗan waɗami kadi haani wonde ɗon ne a ɓiɓɓe maɗa ɓen needi l'islam o ƴetta e jawdi ndin faggaɓe foddeɗa wuuri ɓaawo nde mayɗa acca l'islam o sendanama holla ɓeygure men kadi ko ɗum simi maayi ko l'islam woni ko ñawata ɗo ko l'islam woni ko sendata acca wasiye simi maayi ko l'islam woni ko sendata l'islam o ndaara haanuɓe heɓude ɓen e ko ɓe haani heɓude kon eno ɓe heɓirta noon acca ɗum wona e junngo l'islam o kono ta gooto jaɓu minninande hoore on probléme ko atti o mayde galleji ma ɗin leyɗe ma ɗen biyenji ma ɗi marɗa ɗin ko ɗin koye kontima an woni ko an jeyi jogito ko an jeyi foddeɗa wuuri zeeru foddeɗa wuuri so a maayi noon l'islamu zeera so tawi ɓe accuɗa ɓen ɓe jaɓi gollitorde diina kan si ɓe jaɓaali tawa fonko fansa on ko waɗi ko ɓaawde mayɗa tawa lamnitotaki fi ɗum ɗon kalata tawa maraton geɓal haray ɓiɓɓe ɓen ko fonneteɓe ɓe fof ɓe naade e l'école gooto ma façon gootu ɓe ɓorno tunci gooti ɓe ñaama ñaamete gooto ɓe waalo waalande wootere ɓe yara njaran gootan ɓe ñawnde ñawndigu wootu haray ko ni haani hakkunde ɓiɓɓe men yo naa taw hara ɓeeɗa ko ñaamata ko ɓe ɓeeɗa ñaamata ko no serti ɓeeɗa no saɗɗo no ñawdirte noon ɓeeɗa kañumna no ñawdirte no ɓeeɗa kifirte o janngo no ɓeeɗa kañumna no kifirte si wonaa ɗum yawmal qiyama haɗa a rondike haqqeji boyi haqqe paykum ko annda kena an ɓa ɓiɗɗo o annda kena an gooto fof ɗo ɓiɗɗol mum on no anndi alaa ɓuri bemmum ko kala ko ɗum anndi annda ɓuri bemmum no woodi e hoore leydi ɗi ko sanga ɗo tigi janɗi o waddi senndirde ko boni e ko moƴƴi o annda babakari no ɓuri ben am kono si wonaa ɗum aɗa ɗum mo anndi ɓuri ben makko alaa
joni noon so tawi kanko emo anndi ɗum tawi an a jonnitaali mo haqqe makko on yawmal qiyama Allah tabaraka wa taala lannoytoma ɗum a yoɓoye kadi a jonnitoye ka julde ma e korka ma e hajju ma ko ɗum iwoyta en torki Allah subhanahu wa taala yo artu ko en gollugol ko o yaforta en yo artu ko en nunɗugol e ɗiɗo haqqeji ɗi tawata e lallitoyde fi majji yawmal qiyama haray ɗen anndi ko e lebbi hajjuɗi wonɗen e kala sa eno woodi ko yewtete ko tawata fewno ɗon ko ɗum haani yewtude no gasa hara e jumaare feƴƴi noon ko fii ɗum ɓe yewte fi hajju ngu jumaaji arooje ɗen kadi no gasa ko ɗum yewtete ɗen kono ala kullin gurdan ɗan koye junngo Allah subhanahu wa taala woni haray ɗen toronira musidɓe julɓe ɓe Allah tabaraka wa taala offori moyen ɗen no ɓe hajjiro ɓe wattala ɓe hajjoya hajju ko tugalal e tugale l'islamu ɗen jowi l'islamu neɗɗanke on o timmata o sellata o timma tisno ɗaɓɓira noon ha sangande o waɗi ɗeɗo tugale jowi be on tigi o timminaɗe so tawi woni o heeɓi feere heɓugol feere ngol yo taw hara heeɓi paasi ko yarete makka kon e ko ñaamoyta toon kon e ko accanta ɓeygure maɗa nden ɗo kon si a heeɓi ɗum haɗa hajju waɗɗike magoy naaɓe darna kuɓeje janegoy naaɓe heeɓa machine ko yaragoy na taw hara ɗamari personnel ɗamari galle jane si hajjoya la si a heeɓi ko yoɓete paasi kon e nde hitande ɗo 40 millions e seeɗa wattike ɗon ko accanta ɓeygure ne nder dumunde ko wonoyta e ko ñaamoyta toon kon haɗa waɗɗike ma hajjugo ndaare hajju nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maaki alhajju lmabruru laysa lahu jazaun ila aljanna hajju ɗiggangu e mum hajju ngu tawata Allah yeddaka e mum tawa jawdi ndin ko daginde jommum ko yaari kon o yehi toon o waɗi ko haani wadde kon e ko haani wonde ɗon eno wi'ira e waɗire noon o tooñaali o lorraali goɗɗo o waɗaali bonnire toon waɗaali bakkato hay huunde yewmo arafa allahu tabaraka wa taala o waylitanaymo eri makko ɗin o fitta kala ko wonnoto kon haa laaɓan o jonnama ɗero kesol ko ɗum ardata tama ko anndi ko windata toon hannde kadi a wawi wañande yummo ma jibinma ko honɗum julɓe jooɗi no anndi nde moƴƴere no mari jawdi ko yaara waɗoya ngal ɗo gollal ɓe montane kala ko ɓe golli ɓe winde e naatoyoɓe aljanna ko honɗum jama jooɗi ronki hajjoji jooɗo ellinoɗa mi darnaali toon ala ko ɓeygure men sora haqqe nde ɓeygure e haqqe ma on an e haqqe Allah tabaraka wa taala on ko mbo hani ardinde ko haqqe Allah on e haqqe ma on an e haqqe ɓeygure nden noon Allah no ƴetti garanti fi nde ɓeygure nanu narzuquhum wa iyyakum ko men artikata ɓeygure nden artika onon kadi yo julɓe ɓe wakkilo ka heɓuɗa ɗo 50 millions wo wakkilo yaha hajjoya hajju ngu waɗɗikema ko wajibde ma yo hajju ndaare ɓural ko woni e nder hajju ko Allah tabaraka wa taala wi kon yashhadu manafi'a lahum yoɓe seedoyo mum nafooreji maɓɓe waktu gooto mo juulata ka kaaba almusharrafa waktuji guluuje temeɗɗe jum kamso alfu mi'ati sala ɗum duuɓi capanɗe harayɗo juulude ɗo hara heɓaali waktu gooto fana ton fana gooto juula ɗon duuɓi capanɗe tawa heɓaali fana ɗo julɓe ɓen no haani hittinde ɗum haray so tawi woni Allah artikiima ɓernde laaɓunde e annuye moƴƴo anniki hajjoygol haray ko adima waɗɗade koytagol ɗaɓɓita ko honɗum haani waɗoyde tun wono anndirɗen noon a ɗaɓɓay ɗo passeport ɗaɓɓa kala ko lannda ɗo ko yaha markoyoɗa waɗa fof fiya yahu haray ko noon kadi waɗɗorima ya ɗaɓɓiti ko honɗum sariya o wi e hajju ko honɗum woni hajju ngun gasota ko e ɓaawo mum kala yahowo hajji mo haani ƴetade o annda ɗum ko a tiyoyade hajju ngun ko honɗum woni gasata ko e ɓaawo mum waajibiji hajju ɗin annda ko ɗi jelu ko honɗum henɗum etoɗa annda ɗum ko a tiya yahude sana yeehu ko woni wo ko giddiɓe ɓe waɗanta no woodi ko ɓe waɗantama to wawma ɗowtude yaha ko ɗo wangete wangoɗa ɗon kono wanga gongol ko a watta ko janngete kon ko a waɗata goɗɗo janngantama idan on tigi eto o annda ñawoji hajju mum ko a tiyo yahude wono anndirɗa noon a yahay ɗo ɓe wiisitama ɓe jonnama lekkele ko ƴetta lagine gan ɓe jonnama lekkele ko ƴettoya makka ɗum fof ko fi no hajju ngun newora a wayto kadi ɗaɓɓita ko honno hajju ngun moƴƴirta jannginoɗa annda si a wawata win ƴettude deftere jannga yahu ɓaɗoɗa karama ko ɓe tinninama ha manditoɗa bete Allah no newini hannde karama koɓe lawɓe reedu no wooda waɗuɓe muhadaraji waɗuɓe kutubaji juma waɗuɓe yewtereji ɗum waɗa e kaseteji goɗɗum ko yiyete goɗɗum koko nanete ɓanna ɗum jentoɗa lutta jentagol ɗum kala ko wonki ɗuuɗi nande wo o maride on tigi mani de on tigi jento ɗum wanda ko haali waɗoyde ton kon
fii so hewtoyi o annda ko holno waɗirta fii wota wonu o yahii tum makka o wiye alhajji tawa ko ɗum ɗon tum tawa golloyaali ko haani gollude ɗum fodore fodande nen ko hajju ko tawi joomum ha waɗi no haani waɗirde noon nelaaɗo sallllahu alih w sallam e maa kono hajju kama ra'aytumuni a hujju hajjire no wiiru ɗo miɗo hajja ɗo ni idan ɗum no lanndi jannginagol no lanndi lanndagol si a jannga no lanndi ɓadagol annduɓe ɓen si tawi woni a annda anndinoɗaa ko honɗum woni ko waɗete toon ko attiyayade on tigi waɗa ɗum hala en toro allah subhanahu wa taala ɓe allah windani ɓen hajjoygol e nde ɗo hitaande yo allah artukoɓe laɓɓinalngol allah ta ko ɓen yarde ko fii tottugol faridda hajju en hoore maɓɓe wonaa fii wiyeede alhajji wonaa fii wiye kaari kadi hajju tana ɗum ɓe naɓude tawa ko ihlasan lillah ko laɓɓinalngol allah tabaraka wa taala ta ko ɗum ɗon yaarude si o yahii toon yo allah tabaraka wa taala newinan ɓe golle ɗen so newinaniɓe o yaafana ɓe bakkatuji maɓɓe ɗin kala ɗe allah windanaali kadi hajjoygol e nde ɗo hitaande yo allah artuko ɓe duuɓi arayɗe ɗin tawi joomum hoddiranaaka hajjoygol yo allah artuko mo gollugol ko waɗirta aljanna ɓay ko aljanna heɓota ɗon no ɗuuɗi naa ɓe hajji tum naa ka hajji tum aljanna heɓotoo tawa golde golleeji goo ɗo woodi mayɓe ɓe hajjaali tawa allah tabaraka wa taala yettiɓe ko aljanna ngeɓal maɓɓe idan si a waawaali hajjoyde allah winnanaali ma hajjoye ɗa naa fof noddaa toon toro allah duumoɗaa e dewal ngal toroɗaamo yo artike gollugol ko tawata wonande sabu naata aljanna ɓayna hajjungolji yo allah artiko en ɗum ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا والكسل ولا والبي والإبانتال